chim ve te ko lai ka lawm. Okay. ဟာကျွန်တော်ဝင်ချော့ကြောင်းလာမှာ အော်ချော့ကြောင်းအောင် อืมခုနပြောတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်ဟိုလည်းနည်းနည်းလေးပြတ်သွား Kan ram e chiatchuahtu ralhrang rual hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga. Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techin le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga. Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Thi maw? Hna pennak e do in rammi vialte an tho. Tilian cung fungthei cu an thintur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga. Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing rung awn awn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techin le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga. Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai nga lang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh. Pathian lamhruainak thawngin tuzaan mipi hna nan hmaiah vaurawng team kan rak chuak kho ṭhan. A rak kan zohtu zaan fate in vaurawng tha a petu nan dihlak cungah kan i lawm, lunglawm tein kan in don hna. Vaurawng phei sir tuah kha rian fial bantukin i fial si loin zaangfah kan in nawl hna. A rak lut hmasami le a rak zoh hmasami paoh nih hawi hlan ah rak kan serpiak u law mi tampi nih an hmuh khawh ve i bia an ngaih khawh ve nakhnga ding caah vaurawng team nan kan bawmh a si. Cucaah an zaangfahnak in vaurawng phei share tuah kha ahohmanh nih rak kan philhpiak hlah u ti kha ka van in nawl duh hna. CC dirhkamhnak caah tiin zarhkhat tla kan au. Zei mi tampi nih thazaang nan pek mi kan hmuh caah kan i lawm. Kan mipi tampi CC kan pale nih bia an kan chimh, an kan ruahmi kan theih tikah kan thazaang a um, kan i lawm. Tuzaan zong hi atu lio Kawlram pumpi dothlennak ah siseh, Chinram ah dothlennak ah siseh, Biapi taktak in rian a kan ṭuanpiaktu Dr. Ngai Tam Aung, NUG lei in Deputy Minister tuzaan hi a rak ṭhu i tuzaan hi speed bantukin bia a chim lai. Amah nih a duhmi kha kan mipi sinah theih a herh a timi kha minute 15 zong siseh, 20 zong siseh, 30 zong siseh kha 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 a chim lai i a biapi taktak lai. Anih hi NUG leikap sining thil sining vialte a theitu le amah rian ah biatak tein aa hmaithlakmi a si. CC lei zong ah biatak tein ṭuanvo a neitu a si tikah atu lio kan miphun dothlennak ah kan pa pakhat taktak dirhmun a si ti kha hawi hlan ah van chim ta loin kum khawh lo ca te cu ka hngalh tawk le ka fian tawk ka van chim ta. Cu khawh cun U Mawng U a si. Anih hi CC Chinland acozah ah Lao ah ka uanci kan ti lai. Immigration lei i ṭuanvo neitu kha a si. Kan hnu lei ah voikhat a ṭhu cang i mipi nih a bia ngaih nan duh tukmi kha a si. Kan pale hi fianghlang fianghlang in a hlan lio ah mi hmasa kan miphun lakah bochanmi an si bantukin bia an chim tikah hin thuhnawkmi nei lo lungthiang taktak in hi kan pale paohpaoh hi lungthiang tein bia an chim i ngeih a nuam khun. Hi cucaah cun tuzaan zong ah hin ka hin kan pa kan pu simi Pu Maung U zong nih bia a kan ruah ṭhan lai. Anih hi Matupi a si. Dr. Ngai Tam Aung hi Mindat a si. Cute cu cuti ka van chim tikah cun a ruah zia nan ka thiam lai nak cu anmah zong nih a herh si cun van i chim te lai i an konglam tawi mipi sinah chim hmasanak an neih duhmi tiang cin vial kha an kan chimh te lai i cucaah cun tuzaan a rak ṭhumi hi kan pale taktak an si. An bia hi tu lio kan dirhmun ah ngeih a phu ngeih a tlak ti kha hawi hlan ah mipi sawm pah in cu vial cu ka van chim khawh tawk selaw asiahcun hawi hlan ah atu Dak thangai tam awng ka van sawm hmasa lai i tuzaan hi hlasatu zong kan nei lo i Pu Van chikkhat te minute 2 hrawnghrang pathum hrawnghrang mipi leikap sin ah na siaherhmi sawmnak le thazaang sawmnak te kha van tuah ta law cucun Dr. Ngai Tam Aung kan van sawm sawm te lai. Alo siseh si mipi kan van on ka rumro kha sele a kan ngaitu an tlawm deuh caah khan mi hngah pah in mu ka van chim ta lai. A pakhatnak ah tuzaan ah kai ca ka van ṭialmi Dr. Ngai Tam Mawng kha em ka hrelh mu awng in ka tuah sual. Mah kha ka remh la ka ti le ka remh kho ti lo, ka thiam ti lo le a ruah zia hong ka thiam law awng si loin mawng tu a si lai mu a pakhatnak ah cucu ka van langhter. Le atu ah kan mipi sinah kan mipi nih thei u sih law ruat u sih ti ka duhmi cu uh, nihin kan dothlennak hi kum nga chungah kan hong lut cang i 2001 ana a tingka in thlaruk ah thimnak election ka tuah lai a ti a thawn a thawn i kum nga chung a thawn cang. Tikah tutan ah a si khawh zong si khawh lo zongah election sahkahsah an i ti le maw cangah sahkahsah ti ko seh ralhrang nih election tuah a timhnak ah hin tukum hi a a si khawh zong si khawh lo zong ai tim si cang. Kum nga a rau cang. Mah ca hin kei cu ka thinlung ah a ummi cu hlan lio zong ka chim tawn bantukin vulei cungah hin thil a ṭhalo tukmi, a chia kha tukmi hi saupi hmunhma a nei lo. Vawlei cung kal ning hrimhrim ah hin. Amah bel Kawl ralhrang tu hi cu kum 70 reng lo caan a la cang. Hi tluk a chia khami kum 70 chungah a rak kan hruai ka le atu cu van le vawlei in ai dang cang. A chia kha tuk cang. Cucu vawlei thil kal ning hrimhrim ah hin a chia tukmi, a rapthlak tukmi hi saupi uh, a kal thai tawn lo i ṭhatnak nih hin a van rolh tawn vawlei cung thil kal ning. Cucu atu ah hin kan phan tiin ka ruah i atu ah a hnu bik election Ralhrang nih a tuah dingmi hi Kawlram pumpi kan dothlennak ah last minute ah sanching rikhiah bantuk ah ka ruah. Cucaah cun tutan hi thonghnih le kum 25 hi ral kan tei ni. Mipi ralkap nih ralhrang cozah kan tei ni, kan tei kum a si lai ti hi kei cu ka zumh. Ziah nang hi na zumhmi a tuan ko ve nan ka ti men lai. Thonghnih le kum 23 lio ah atu lio i kan dirhmun a si ahcun tukum ah December thla hlan ah hin chiahra kan i hliah lai tiah ka rak ti. Cu lio cu zeidah a si ti ahcun Tuluk nih Kawlram kha atu bantukin a rak bawm rih lo, a dirpi rih lo. Cu lio ah cun 1027 te hna, Myopai Nginawng Tungphuai te hna an hong chuah tikah he tiah ralhrang kha an von nan cu amah makha kha zoh chih in kan tei lai tiah ka rak ti i anih si ti loin Tuluk a rak i hrolh caah nihin ni tiang hi kan rau. Sihmanhsehlaw Kawlram chung um tining zoh tikah atu i zuai ko puai ka tuah lai a timi hi cu a donghnak amah caah a donghnak bak a si cang tiin ka hmuh i mahi chung ah hin a tlam a tlin khawh lonak dingah mipi ralkap kan ṭhawn a hau. Mipi ralkap an ṭhawn khawhnak dingah mipi kan cawl a hau. Mipi tangka kan thawh a hau. Ramleng lei in zeitluk i kan cawl i ca kan ṭial i kan kaa a dak zongah zeihmanh ramchung lei ah santlaihnak a um lo. Kannih nih kan tuah khawhmi cu kan dollar bak khi ramchung caah kan ralkap caah a kan hruaitu te hna caah kan tangka kan hlutmi le kan pekmi hi na rian bak ka rian bak Pathian nih ramthumnak a kan phakter chan bak a ruang bak zong a si caah cucu kan mipi hna nih tuzan caan ah hin i fiang i chin in ah ṭan la usih. Atu ah kan ral hruang in kan hau hram in kan inn pawng in ralhrang nih an kan kulh cang. Ready in luh hnawh ding in timhtuahnak an nei cang. Cu ahcun teh nihin ah nang le kei hitihin maw kan um sawh ko lai. Tutan ah an kan tei a si ahcun Kan diheumi vialte kan ralkap kan uh, nungak ṭhaṭha kan pasal ṭhaṭha nunnak a liammi vialte kan sung tuk sungh hmanh ah sungh hnih sungh thum sungh zakhat tiang a sung dingmi kan si cang caah cu sunghnak kan phak hlan ah teinak lam ah a kan nawrtu a kan tumtu ding na dollar ka dollar kha Chinland Council caah le kan ralkap hna caah Chinland Council kan ti tikah hin kan ralkap hna caah si khakha fiang u sih ka van peh ta lai ka bia sau ai timh ca a donghnak te ah CB kan unau hna zong a theimi nan um ahcun rak thei u law nihin ah Chinland Council caah Vaurawng nih tlang kan aunak hi nangmah ca zong a si ve timi kha rak philh hlah. Kannih kan duhmi cu Chin rampi hi Chin kut ah phak. Chin ram zalong tein kan umnak ding. Hi Chin nih hin Chin i ai telmi vialte a kan huap dih. Mara kan i tel lo ti hlah u. Falam kan i tel lo ti hlah u. nan dihlak in nan i tel dih. Cucaah cun nihin ah kan tuahmi thil hi nangmah ca zong a si ve timi kha rak theithiam law ti kha hika hmun in cah kan duhmi si. Siselaw ka bia sau lai caah mah vial khan siseh. Pu Mawi kai lawm. Si a sau deuh lo. Sau deng mang. Kan i lawm Pu Van tha hi bantuk te hi thazaang van i pek pah hi a hau i. Asiahcun mipi hna vaurawng phei share a tuah rih lomi a neh hnu i rak lutmi nan um sual ah share rak tuah u. Mi tampi nih kan pa le bia van ngai hna seh. Atu ah Dr. Ngai Tam Mawng kan ti lengmang mi kan chimmi kha kan miphun lakah kan pa pakhat taktak dirhmun a si. NUG ah Deputy Minister ṭuan lio i CC lei zongah rian ṭuantu kan pa pakhat a si tikah hin amah bia hi hawi hlan ah kan ngai hmasa lai i mi tampi nih an theih khawh nakhnga a share tuah rih lomi nih share rak tuah ti kha ka van chap ṭhan. Upatnak kan in pek Dr. Ngai Tam Mawng tuzaan ah vaurawng na kan telpi kho mipi sin biachim kho dingin na rak i tim tuah khawh caah kan i lawm i atu cu nangmah caan siseh law serem tein zalong tein nangmah nih caan na hmang kho. ဟုတ်ကဲ့ပါဘုရားသခင်ကိုလည်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဲပြီးတော့ဒီဝါရောင်းအဖွဲ့ပေါ့နော်ဝါရောင်း team ကိုလည်းကျေးဇူးတင်စကားပြောချင်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီတော်လှန်ရေးမှာဒီဝါရောင်း team ရဲ့ခန်းကဏ္ဍကအများကြီးတော့ပြောစရာမလိုတော့ပေါ့နော်ဟိုအားလုံးကအင်မတန်မှအရေးကြီးတဲ့ကဏ္ဍကနေတော်လှန်ရေးအေးမှာပါဝင်ပြီးတော့အထူးသဖြင့်ကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးတွေအတွက်မမမမရက်တည်ပေးတဲ့အတွက်ဟိုအရင်ဆုံးဝါရောင်း team ကိုလည်းဟိုကျေးဇူးတင်တယ်လို့အရင်ပြောချင်ပါတယ်အဲပြီးတော့ဒီဝါရောင်း team ကိုဒီနေ့အထိဒီတစိုက်မတ်မတ်ဝါရောင်း team နဲ့အတူဟိုရက်တီလာကြတဲ့ကျွန်တော်တို့ချင်းညီကိုများအားလုံးကိုလည်းအဲအထူးပဲကျေးဇူးတင်တယ်ဒါကြောင့်ဒီဝါရောင်း team ကအလုပ်လုပ်နေတဲ့ရွေးလဲဆက်ပြီးတော့လည်းအဲပံ့ပိုးပေးကြဖို့အတူရက်တီပေးကြဖို့လည်းချင်းပြည်သူများကိုလည်းအဲတိုက်တွန်းချင်တယ်အဲဆိုတော့ဒီဒီမှာကတော့ခုနဒီအခမ်းအနားမှုကလည်းအဲပြောထားတာရှိပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုအဲဒီနေ့ကတော့အင်တာဗျူးပုံစံမဟုတ်ဘဲနဲ့အဲနည်းနည်းကျွန်တော်တို့ဘက်ကနေနှုံးဆော်တိုက်တွန်းချင်တဲ့အကြံပြုချင်တဲ့အရာတွေအဲတိုက်တွန်းချင်တဲ့အရာတွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေကိုပဲကျွန်တော်တို့ပြောသွားဖို့ရှိပါမယ်အဲနံပါတ်1ကတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးလဲအစီအစဉ်တိုင်းမှာလဲကျွန်တော်တို့ကြားရတဲ့အတိုင်းပါပဲနော်ကျွန်တော်တို့ဒီ challenge council ရဲ့ခန်းကဏ္ဍအရေးကြီးမှုပေါ့အဲအဲ့ဒါကအားလုံးလဲသိပြီးသားပါပဲကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးလှုပ်လာတဲ့အခါမှာအစပြီး A ṭha ṭhan colh ko lai. A umnak hin line ṭhatnak si ko zei maw tlawmpal te pakhat khat a van vei ca. ပါဝင်ကြတယ်ဆိုတော့ဟိုတခုတခုကျွန်တော်အရင်ဆုံးပြောချင်တာကကျွန်တော်ကအခုနည်းနည်းဒီဘက်မြန်မာပြည်တွင်းကအာတနေရာကိုကျွန်တော်ကရောက်နေတော့အာကျွန်တော် line ကနည်းနည်းလေးတစ်ခါတလေနှစ်အဲ3-4စက္ကန့်လောက်ပြက်ပြက်သွားတတ်တယ်အဲ့ဒါလေးလဲဟိုတီးခံပြီးတော့လေအဲအဲ့ဒါလေးလဲနားထောင်ပေးကြဖို့ဟိုနားနားလည်ပေးကြဖို့အရင်ဆုံးအဲပြောချင်ပါတယ်အဲဆိုတော့ဟိုခုနကျွန်တော်ပြောတဲ့ဟာကတော့နည်းနည်းပြတ်သွားတဲ့အချိန်မှာမှီဟိုပြောမိတဲ့အရာကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီချင်းလင်းကောင်စီပေါ့နော်အာချင်းလင်းကောင်စီရဲ့အခန်းကဏ္ဍအရေးကြီးမှုလေးကိုပြန်ပြီးတော့အာကျွန်တော်အာဒီ highlight လုပ်ချင်တာပါဒါအားလုံးကတည်ပြီးသားပေါ့နော်အာတည်ပြီးသားပါပဲတိုးတော်လည်းပဲကျွန်တော်တို့ဟိုထပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ပြောချင်တဲ့အရာကအာခုနလိုကျွန်တော်တို့ဒီအဲတော်လှန်ရေးကရွာမှာရှိတဲ့လူကရွာကနေစလုပ်တယ်မြို့မှာရှိတဲ့လူကမြို့ကနေစလုပ်တယ်အဲကျွန်တော်တို့နိုင်ငံတကာရောက်နေတဲ့လူတွေကလည်းအားလုံးမိမိတို့တတ်နိုင်တဲ့နေရာကနေပြီးတော့မှဒီတော်လှန်ရေးမှာပါဝင်လာကြတဲ့အခါမှာတဖြည်းဖြည်းနဲ့ဒီဟိုပြန့်ကျဲနေတဲ့အင်အားတွေကိုကျွန်တော်တို့ပြန်စုစည်းကြရဖို့အရေးကြီးတယ်ပြန့်ကျဲနေတဲ့အင်အားတွေကိုပြန်ပြီးတော့စုစည်းဖို့လိုတယ်အဲအဲ့လိုမျိုးဖြစ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ချင်းတောင်မှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဲမြို့နယ်တွေကလည်းသူတို့ရဲ့မြို့နယ်အလိုက်အဲ CDF တွေခုနပြောတဲ့ဟိုမြို့နယ်စုတွေကလည်းမြို့နယ်စုအလိုက်ကျွန်တော်တို့ CDF တွေပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့လေဒီဟာကျွန်တော်တို့အုပ်ချုပ်ရေးရောကာကွယ်ရေးပိုင်းရောစုစည်းပြီးတော့လုပ်ကြတယ်အဲအဲ့ဒီကနေကျွန်တော်တို့ဟိုပထမပိုင်းကတော့ကျွန်တော်တို့ဟိုဒီ စနစ်တကျရှိပြီးသားအဖွဲ့အစည်းပေါ့နော်ဖြစ်တဲ့ CNF ရဲ့ကျွန်တော်တို့လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်တွေရဲ့နိုင်ငံရေးပါတီတွေရဲ့ဒီသုံးခုပဲအရင်ဆုံးကျွန်တော်တို့စုစည်းနိုင်ခဲ့တယ်အဲဒါပေမဲ့အဲတော်လှန်ရေးကအားကောင်းလာတာနဲ့အမျှကျွန်တော်တို့ဟိုဒီမြို့နယ်ဒေသတွေမှာလည်းအဲစစ်ရေးရောအုပ်ချုပ်ရေးရောစုစည်းမှုတွေအားကောင်းလာတယ်စုစည်းမှုအားကောင်းလာတိုးတော်လည်းဒီအားတွေကဒီအင်အားတွေကပြန့်ကျဲနေတာထက်ပို့ပြီးတော့မှစီးလုံးညီညွတ်တဲ့စုစည်းတဲ့အင်အားကြီးတစ်ခုဖြစ်ဖို့ကျွန်တော်တို့ချင်းလူမျိုးတွေအတွက်အင်မတန်မှအရေးကြီးတဲ့အခြေအနေကိုရောက်လာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးရဲ့တိုးတက်မှုဖြစ်စဉ်အရာပေါ့နော်အဲကျွန်တော်တို့ဟိုစုစည်းဖို့လိုအပ်လာတဲ့အခါမှာအဲအဲ့ဒီမှာပါဝင်တဲ့ကျွန်တော် stakeholder အားလုံးပေါ့အထူးသဖြင့်ဒီကျွန်တော်တို့ပထမစုစည်းတဲ့အင်အားစုမှာအထက်ထက်ဝင်ဝင်ပါဝင်ခွင့်မရသေးတဲ့မြို့နယ်ဒေသကကာကွယ်ရေးအုပ်ချုပ်ရေးအင်အားစုတွေကိုပြန်ပြီးစုစည်းနိုင်တဲ့ platform တစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့စပြီးတော့လှုပ်ဆောင်နိုင်ဖို့ကျွန်တော်တို့စတင်ဆွေးနွေးပြီးတော့အဲလှုပ်ကြချင်းရဲ့ရလဒ် ကျွန်တော်တို့အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပေါ့ကျွန်တော်တို့ဟိုဒီတချို့အခက်ခဲတွေတော့ရှိပါတယ်အဲတိုးတော်လည်းပဲကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်သူတွေအများစုကိုကိုစားပြုနိုင်တဲ့အဖွဲ့အစည်းအနေနဲ့ဒီနေ့အထိဒါကျွန်တော်တို့ချင်းလန်းကောင်စီကအဲဒီတော်လှန်ရေးကာလဖြစ်တည်တဲ့အနည်းအဲဒီစစ်ရေးမှာရောကျွန်တော်တို့ဟိုအုပ်ချုပ်ရေးမှာရောပြပြပြင်းပြင်းနဲ့ကျွန်တော်တို့လှုပ်ဆောင်နိုင်နေတာကိုကျွန်တော်တို့အားလုံးအတိပဲဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်လဲဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးတော့ CC ဆက်ပြီးအားကောင်းနေဖို့လဲအင်မတန်မှအရေးကြီးပါတယ်အဲတိုးတော်လဲတစ်ခုရှိတာကအဲ့ဒီ CC ကအဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင် CC တစ်ခုတည်းအဲပဲဒီရက်တီပြီးတော့မှတော်လှန်ရေးမှာလုပ်နေဖို့လားဆိုရင်လည်းမဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော်တို့ဟိုချင်းတွေကကချင်တွေနဲ့ပူးပေါင်းနိုင်ဖို့လိုတယ်ကရင်တွေနဲ့ပူးပေါင်းနိုင်ဖို့လိုတယ်ဂျာနဲ့အဲဒီတိုင်းရင်းသားတော်လှန်ရေးအဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ပူးပေါင်းနိုင်ဖို့လည်းတစ်ဖက်မှာလိုတယ်အဲဆိုတော့အခက်ခဲတွေတချို့ရှိတဲ့နေရာတွေရှိမယ်အဲ့ဒါကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးတော့ညှိနှိုင်းပြီးတော့ပူးပေါင်းသွားဖို့ပဲရှိပါတယ်နော်ပူးပေါင်းသွားဖို့ပဲရှိတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကအဲအခုအဲကျွန်တော်ပြောမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်လည်းအခုအချိန်မှာဒါဟိုနေရာတိကျတော့မပြောနိုင်ပေမဲ့ဒါကချင်ပြည်ထဲမှာပဲကျွန်တော်လည်းရောက်နေတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဟို Online tha pah lo lengmang la a poi bak. A khualtlawnnak an si atu Kachin ram ah um lio si. A umnak line tha tuk lo caah si. Poi taktak. A ruah zia rak kan thiam u mipi hna. Amah bia hi biatak te ngaih hi kan duh ngaingai mi a si. Sinain hi line line van tla bak cang. Zeiti awk ṭha a van lut kho ṭhan ko lai dah kan van Hngak deuh ko sih. Kau pa te. Hngak deuh ko sih. Keimah sin chia deuh tinak si. Nangmah nakin a line chia deuh. Um. Uh, Kawl holh le Lai holh kan ti tikah khan anih hi uh, Lai holh in Hakha holh in bia a chim khawh lo. A theih a theih pah i a theih tuk zong si lo Dr. Ngai Dam Mawng hi. I cucaah cun Kawl holh i a chimnak si. Cucun a zeimaw caan ah Kawl holh zong hi a herh ngai. Hi zeicah kan ti cun Lai holh thei lomi hi tampi vaurawng rak zoh ve mi tawn hi an um ve tikah khan tuk te caah khan biapi ngaingai mi kha si. A ruah zia nan kan thiam lai. A bik in kannih vaurawng phei hi cu Lai holh hmang deuhnak hmunhma i cawlcangh deuhnak a si caah hin mi cheukhat tete kan mipi chung khan Kawl holh thei lo kha kanmah bantukin nan 就比方说文句用谁？ Hong lut ṭhan. A lut maw? Mm. Okay, sorry ပါကျွန်တော်ဟိုမီးကပြတ်သွားတော့ကျွန်တော်နည်းနည်းဟို power station နဲ့ပြန်ပြောင်းနေဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒါမြေပြင်ကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးလုပ်နေတဲ့မြေပြင်ကရဲဘော်တွေရဲ့အခက်အခဲလေးတခုဖြစ်တော့နားလည်ပေးကြပါလို့ရေဆုံးအဲပြောချင်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့အဲဆိုတော့ခုနကျွန်တော်တို့ဟိုကျွန်တော်ပြောလက်စကိုပြအောင်ပြောရမယ်ဆိုရင်အဲကျွန်တော်တို့ဟိုဒီလိုမျိုးတခြားသောကျွန်တော်တို့ရဲ့တိုင်းသားညီကိုတွေနဲ့ပေါင်းတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ချင်းတွေကတကွဲတပြားနဲ့ရှိနေပြီးတော့မှအာဥမာမင်းတက်ကလည်းမင်းတက်တစ်ခုတည်းအဲဒီမတူပီကလည်းမတူပီတစ်ခုတည်းထန်တလန်ကလည်းထန်တလန်တစ်ခုတည်းအဲဖလမ်ကလည်းဖလမ်တစ်ခုတည်းတီတီကလည်းတီတီတစ်ခုတည်းတွားပြီးတော့မှအာတိုင်းသားဖွဲ့စည်းတွေနဲ့တွားပြီးချိတ်ဆက်ပူးပေါင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ကဘက်ကအများကြီးအခက်ခဲရှိနိုင်တယ်အဲဒါဒါအဲ့လိုပြောချင်းအဖြစ်ဂျန်တဲ့တိုင်းရင်းသားညီကိုတွေကိုကျွန်တော်တို့ကဟိုအပြစ်ပြောတာမဟုတ်ကျွန်တော်တို့ကမညီညွတ်ပဲနဲ့သူများနဲ့တွားပြီးတော့ပူးပေါင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူများရဲ့အဲဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲအောက်ကိုပဲဝင်ရတဲ့သဘောဖြစ်မှာအဲဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုမျိုးပုံစံနဲ့ကျွန်တော်တို့ဂျန်တဲ့တိုင်းရင်းသားတွေနဲ့အဲပူးပေါင်းဖို့မဟုတ်ပဲနဲ့အဲကျွန်တော်တို့ချင်းနေအားလုံးတစုတစည်းဒီနဲ့အားကိုအရင်တိဆောက်ဖို့လိုတယ်ဒါက CC ရဲ့ချင်းလင်းကောင်စီရဲ့ရည်ရွယ်ချက်တစ်ခုအဲ့ဒါဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ချင်းတွေကတီးတန့်သူများနဲ့မပေါင်းဘဲနဲ့ဟိုတီးတန့်ပဲတိုက်ပွဲဝင်မယ်ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်မဟုတ်ချင်းတွေကအကုန်လုံးနဲ့ကျွန်တော်တို့ပူးပေါင်းမယ်သို့တော်လည်းသူများနဲ့အင်အားစုတွေနဲ့ပူးပေါင်းတဲ့နေရာမှာအကိုကအားနေတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကိုကူညီပါဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးထက်ကျွန်တော်တို့မှလည်းအားရှိတယ်ဒီအားနဲ့ခင်ဗျားတို့ရဲ့အားနဲ့ပေါင်းပြီးတော့မှတော်လှန်ရေးလုပ်ရအောင်ဆိုတဲ့အဲလမ်းကြောင်းကနေကျွန်တော်တို့သွားနိုင်ဖို့ကလည်းဒါ CC ရဲ့ရည်ရွယ်ချက်တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်တို့ချင်းလင်းကောင်စီအားရှိဖို့ကသူများကိုအနိုင်ယူဖို့အနိုင်ကျင့်ဖို့ဟိုတခုမှမရှိဘူးကျွန်တော်တို့တော်လှန်ရေးမှာအားရှိပြီးတော့ဘယ်သူနဲ့ပဲပူးပေါင်းပူးပေါင်းအကိုယ့်ဖက်ကနေအင်အားရှိစွာနဲ့လိုအပ်လို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့အင်အားကိုသူများကိုဖြန့်ဝေပေးနိုင်တဲ့အခြေအနေမျိုးကနေပူးပေါင်းဖို့အတွက်ဖြစ်တယ်အဲဒါကြောင့်ဟိုအဲ့လိုမျိုးအင်အားရှိနိုင်ဖို့ကဘယ်သူတွေနေအားပဲရမလဲဆိုလို့ရှိရင်ချင်းပြည်သူတွေကနံပါတ်1ဖြစ်ပါအချင်းပြည်သူတွေကနေပြီးတော့မှဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့အော်ဒီအုပ်ချုပ်ရေးအင်အားစုတွေတော်လှန်ရေးအင်အားစုတွေနိုင်ငံရေးအင်အားစုတွေအဲဒီအမျိုးသားရေးအင်အားစုတွေစုထားတဲ့ဒီချင်းလင်းကောင်စီကိုချင်းပြည်သူတွေကကောင်းကောင်းမွန်မွန်ပံ့ပိုးပေးနိုင်ဖို့လိုတယ်ဆိုတော့ခုနပြောသလိုမျိုးပဲကျွန်တော်ကျွန်တော်ဒီဖက်ကျွန်တော်တို့ကျင်းဖောဒေတာပေါ့ကျွန်တော်ရောက်လာတဲ့အခါမှာအာပြည်သူတွေကအဲ့ဒီသူတို့ကတော့တော်လှန်ရေးလောက်တာလဲတော်တော်လေးကြာတဲ့အခါမှာပြည်သူတွေကနေအတိစိတ်နဲ့နော်အတိစိတ်နဲ့အဲဒါဒါဟိုကျွန်တော်ပြောမယ်အဲ့ဒီဟာလေးဟိုကျွန်တော်ချင်းပြည်သူတွေကိုအပြစ်တင်တာမဟုတ်ဘူးအခုဝါတော့ Lungsau van hngak lengmang ko sih. A a khual tlawnnak khual lam siseh အများကြီးလုပ်ရမလို့ဘဲနဲ့ကိုကအာဒီတိုင်းသားဒီတော်လှန်ရေးအင်အားစုတွေကိုပြည်သူတွေကနေပြီးတော့မှအတိစိတ်နဲ့ကိုပံ့ပိုးနေတဲ့ level ကိုရောက်နေတဲ့အဲဒေသတွေလည်းကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်အဲဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အခုအဲ့လိုမျိုးနေရာမှာကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်သူတွေရဲ့အမျိုးသားရေးအဲဒီရင့်ကျက်မှုပိုင်းပေါ့လေနားလည်မှုအပိုင်းမှာအာဒါထပ်ပြီးတော့မှပံ့ပိုးမှုကူညီမှုတစ်ခုလိုအပ်နေတဲ့အခြေအနေကဒီဗာရောင်းကအဲ့ဒီကွက်လက်ကိုဖိပေးလိုက်တာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ဟိုဒီဗာရောင်းတစ်ခုတည်းတော့မဟုတ်ပါဘူးเนาะဆိုဗာရောင်းကတော့ဥဆောင်တဲ့အဲဒီ team တစ်ခုလို့ဟိုပြောချင်တယ်အဲထိုနည်းတူအခြားသော team တွေလည်းရှိပါတယ်ကျွန်တော်ပြောချင်တာကကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုး fund and racing event အနေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဟိုရက်တီပေးတယ်ဆိုတဲ့ဟာကအဲ့ဒီကနေတဆင့်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဟိုပြည်သူတွေက fundraising event ရှိသည်ဖြစ်စေမရှိသည်ဖြစ်စေကျွန်တော်တို့ရဲ့တော်လှန်ရေးအင်အားစုတွေကိုအလျော်အလျောက်တိစိတ်နဲ့ပံ့ပိုးတဲ့အခြေအနေထိရောက်လာအောင်ရောက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒါ fundraising ကဒီလိုမျိုးဟိုဒီဝါရောင်လဲဒီလိုမျိုးအချိန်ပေးပြီးတော့ခုနဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒီအဲဆရာတဲ့ကျွန်တော်တွေ့တဲ့အခါမှာတချို့ကမအားလတ်တဲ့ကြားထဲကနေအချိန်ပေးပြီးတော့ဒီအစီအစဉ်ကိုဥဆောင်ပေးရတာရှိတယ်အလုတ်ကတစ်ဖက်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးဖြစ်တော့ပြောချင်တာကကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်သူများဒီလေအဲမိမိတို့ရဲ့အတိစိတ်နဲ့နော်ဟိုကျွန်တော်တို့ဟိုဒီချင်းဒေါ်လိုင်းအင်အားစုတွေချင်းဖွဲ့စည်းဥဆောင်တဲ့ဖွဲ့စည်းတွေကိုကျွန်တော်တို့ဟိုပံ့ပိုးပေးနေဖို့လိုအပ်တယ်။ အဲထိုနည်းတူဒီလိုမျိုးပို့ပြီးတော့ဒီ background ကနေဒီလိုမျိုးကျွန်တော်တို့ကိုပြန်ပြီးနှိုးဆော်နိုင်တဲ့အခြေအနေမျိုးကတော့ပို့ပြီးတော့မှကောင်းတာပေါ့နော်။ဆိုတော့နှိုးဆော်မှုကျွန်တော်တို့ရရှိတဲ့အခါမှာဒီ background ရဲ့ activity တွေအားဖြင့်လည်းကျွန်တော်တို့အများကြီးအဲကိုယ့်ရဲ့လူမျိုးကိုယ့်ရဲ့အဲဒီချင်းလဲအတွက်ပေါ့လေချင်းပြည်ချင်းလဲအတွက်အဲပံ့ပိုးနိုင်ကြတဲ့အတွက်ကြောင့်လည်းအဲကျေးဇူးတင်တယ်လို့ဒါကကျွန်တော်တို့ CC ကဘာကြောင့်ရှိရတယ်ရှိရတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နော်အဲခုနကကျွန်တော်တို့က CC ကချင်းတွေကဘယ်သူနဲ့လည်းမပူးပေါင်းပဲကိုယ့်ဟာကိုယ်တတိတိရက်တည်ပဲဆိုတဲ့ဟာမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့လိုအပ်တဲ့အဲတိုင်းသားဖွဲ့စည်းတွေနဲ့အဲ NUG နဲ့ကျွန်တော်တို့ပူးပေါင်းမယ်တိုးတော်လည်းပူးပေါင်းတဲ့အခါမှာအာကိုကခက်ခဲရှိတဲ့ အကူအညီတောင်းတဲ့ဟာလည်းရှိမှာပါဒါကတော့ပဲဖွဲ့စည်းမဆိုဘုံကြီးခက်ခဲရတော့လိုအပ်တယ်အခက်ခဲရှိတယ်အဲတိုးတော်လည်းပဲကျွန်တော်တို့ကတခြားသောလူမျိုးတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ပူးပေါင်းပြီးတော့ဒေါ်လာရေးတိုက်တဲ့အခါပဲဖြစ်ဖြစ်ပြည်ထောင်စုကြီးကိုတိဆောက်တဲ့အခါပဲဖြစ်အဲဒီကဘာကြီးကိုငြိမ်းချမ်းအောင်လုပ်တဲ့နေရာမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့ချင်းတွေဒီလည်းပဲအင်အားရှိတဲ့အဲဒီလူမျိုးတစ်ခုဖြစ်ဖို့အတွက်ရည်ရွယ်ပြီးတော့ဒါရည်ရွယ်ချက်တစ်ခုဖြစ်ပါတယ်အဲဆိုတဲ့ဟာစီအဲ့ဒါကြောင့်လဲချင်းတဲ့ကောင်စီရဲ့ခန်းကဏ္ဍကဆက်ပြီးတော့မှရေးပါပါတယ်လို့ဟိုတခုရှိတာကတော့အဲ့လိုဆိုလို့ရှိရင်အခုကချင်းတွေကအလောလောဆယ်အားလုံးလည်းသိပြီးသားအတိုင်းပေါ့လေအဲအုပ်စုကြီးနှစ်ခုဖြစ်နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီနှစ်ခုအောင်မပူပေါင်းနိုင်တော့ဘူးလားအမပူပေါင်းပဲဒီတိုင်းပဲနေမလားအဲဆိုတော့လည်းမဟုတ်ပါဘူးနော်ဒါကျွန်တော်တို့ကအာဘာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီဟာကိုတချို့ကအဆိုးမြင်ကြပေမဲ့အဲကျွန်တော်အနေနဲ့ကတော့ခုနကျွန်တော်လည်းချင်းလန်းကောင်စီဖြစ်လာရေးအတွက်အဲဒီအဲတစိုက်မမလှုပ်ဆောင်လာတဲ့အုပ်စုထဲမှာကျွန်တော်လည်းပါတယ်အဲ့လိုမျိုးဆိုတော့ဒီဟာကိုဖြစ်လာတဲ့အတွက်ကြောင့်နှစ်အုပ်စုဖြစ်သွားတယ်ဆိုတဲ့ဟာလည်းအဲဟိုဝေဖန်တာတွေလည်းရှိပါတယ်ဒါအထိုက်လျောက်လည်းမှန်တယ်သို့တော်လည်းပဲအဲကျွန်တော်တို့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်ချင်းကဘယ်သူတွေကဆွေးနွေးဖို့လိုတယ်လဲဆွေးနွေးထပ်ပြီးဆွေးနွေးဖို့ဘယ်သူတွေလိုအပ်နေသေးတယ်လဲဆိုတဲ့ဟာကိုဒါဟိုထင်ရှားစေတဲ့အဲဒါအဆင့်ဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကဒီအဆင့်မှာဟုတ်ပြီအခုဆိုရင်ဘယ်သူတွေဘယ်လိုဆွေးနွေးဖို့လိုလဲဆိုတဲ့နောက်တစ်ဆင့်ကိုကျွန်တော်တို့ရှင်းရှင်းလင်းလင်းမြင်နေရပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီအဆင့်ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ဆက်ပြီးတော့ဟိုလည်းအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲဒါ CNC အဲဆိုပြီးတော့မှသဘောတူထားတာရှိတယ်အဲဒီဟာ process ထဲမှာလည်းရှိနေတယ်ဆိုတော့ဟိုတခါတလေမှာအခက်ခဲတွေကြောင့်ဟိုရှေ့ကိုတိုးလိုက်ရက်အဲမဟုတ်ပါဘူးဒီထက်ပိုပြီးတော့မှကောင်းတဲ့အခင်းအကျင်းမျိုးဟိုလိုအပ်လာတဲ့အခါမှာ CC အနေနဲ့အဲ့ဒီအခင်းအကျင်းမှာပူပေါင်းပါဝင်ဖို့အစင်သစ်ဖြစ်တယ်ဆိုတာလည်းအားလုံးအသိပြီးသားပါနော်ဆိုတော့ဟိုအဲ့ဒါကတော့ CC ရဲ့အခန်းကဏ္ဍ ဒီတဲ့အခါကျတော့အခုအာအတွင်းနော်ဒီ internet အဲ strengthening ပေါ့ဒီ NUG အတွင်းမှာရောတော်လှန်ရေးအင်အားစုတွေအတွင်းမှာရောကျွန်တော်တို့ strengthening လုပ်ဖို့လိုတယ်နောက်ပြီးတော့အားလုံးပေါ့လေဒီတော်လှန်ရေးအင်အားစုအခြားသောတိုင်းသားတော်လှန်ရေးအဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုမျိုးဟိုပို့ပြီးတော့အားကောင်းတဲ့ချိတ်ဆက်မှုနဲ့ပူးပေါင်းမှုနဲ့ဒီတော်လှန်ရေးအမြန်ပြီးမြောက်အောင်လုပ်မလဲဆိုတဲ့ဟာလည်းအဲကျွန်တော်တို့ NUG ကတစိုက်မတ်မတ်အဲ့ဒါလည်း2024ကလေးကစပြီးတော့ဆွေးနွေးလာတာရှိပါတယ်ဆွေးနွေးလာတာရှိတဲ့အခါမှာအခုဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဟိုဒီတိုင်းရင်းသားအာအင်အားစုတွေပေါ့လက်နက်ကိုင်အင်အားတော်လှန်ရေးအင်အားစုတွေဆိုတဲ့နေရာမှာဒီຫນွေဥတော်လှန်ရေးမှာတစိုက်မတ်မတ်ပါဝင်တဲ့အဲဒီ ERO တွေပေါ့နော် ERO တွေနဲ့အဲဒီမကြာခင်မှာကျွန်တော်တို့ဟိုဒါစုပေါင်းပြီးတော့မှဖွဲ့စည်းတဲ့အဖွဲ့အစည်းတစ်ခုပေါ်လာဖို့ဟိုစူးစမ်းနေတာရှိပါတယ်အဲအဲ့ဒီဟာကတော့ဘယ်လိုမျိုးအားလုံးကဒါ NUG က initiative ဘရိုယူထားတာပုံစံမျိုးမဟုတ်ဘူး ownership က NUG မှာရှိမှာမဟုတ်ဘူးအားလုံးမှာရှိလိမ့်မယ် ERO တွေအားလုံးနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီဒေါ်လာရင်းအင်အားစုတွေအားလုံး NUG အပါဝင်ပေါ့ဟိုအဲ့ဒီမှာရှိလိမ့်မယ်အဲတိုးတော်လည်းပဲကျွန်တော်တို့ဘက်ကနေတချို့သောတိုင်းသားကောင်းဆောင်တွေကနေဒီဟာကိုတော့အစပြီးတော့မှဟိုဟိုအစဖော်ဖို့ကတော့ NUG ကလုတ်တင်ပါတယ်လို့တိုက်တွန်းတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့စပြီးတော့လုပ်နေတာရှိပါတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါတွေအားလုံးကကျွန်တော်တို့အလုပ်ပြီးလို့ရှိရင်မကြခင်မှာအဲ့ဒါကလည်းကျွန်တော်တို့ဟိုတော်လန်ရေးမှာကျွန်တော်အားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲအခု9နှစ်ရှိနေပြီအဲတစ်ဖက်ကကျွန်တော်တို့ စစ်ကောင်စီဘက်ကလည်းတိစောက်မှုတွေလုပ်နေတယ်အားလုံးလည်းသိတယ်ပေါ့နော်တိစောက်မှုတွေလုပ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့တအားကြီးအချိန်ဆွဲလို့အဆင်ပြေပါမလားဆိုတဲ့ဟာအဲခုနအရှိမကျွန်တော်ဟိုကြီးအေးဆရာကလည်းပြောသွားတဲ့အထဲမှာဒီ election ကိစ္စလည်းအဲကျွန်တော်ဟိုအသေးစိတ်တော့မသိဘူးအဲ့ဒါပါတယ်ဆိုတာလည်းကျွန်တော်ကြားလိုက်တယ်ဆိုတော့ဟိုအဲ့ဒီမတိုင်ခင်နော်အခုဟိုဒီ December မှာလုပ်ပဲဆိုပြီးတော့တင်ပါထားတာတစ်ဖက်ကရှိတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီရွေးကောက်ပွဲမတိုင်ခင်မှာ A laklawh bak tuzan cu. Mipi biangaitu ca zongah har ngaingai a ruah zia tu rak kan thiam u. A line ṭhat tikah. အာဆွေးနွေးနေတဲ့ process ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒါကိုတော့ကျွန်တော်အသေးစိတ်တော့ခုချိန်ပြောလို့မရသေးဘူးဒီရွေးကောက်ပွဲမတိုင်ခင်အဲ့ဒါဖြစ်လာမယ်ဆိုတဲ့ဟာတော့ပြောလို့ရပါတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ EAO တွေနဲ့ NUG နဲ့ပေါင်းပြီးတော့မှအဲလှုပ်ဆောင်မဲ့အစီအစဉ်ဖွဲ့စည်းမဲ့အဖွဲ့အစည်းကြီးတစ်ခုပေါ်လာဖို့ရှိပါမယ်ဆိုတာအဲပြောချင်ပါတယ်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးပြောတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ခုနထပ်ပြီးတော့နည်းနည်းအရေးကြီးတဲ့အတွက်ကြောင့်ပြောချင်တဲ့ဟာကဘာလဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဝန်ကြီးဌာနအနေနဲ့ဒီမြေပြင်မှာအထူးသဖြင့်ကျွန်တော်တို့က NUG ကတော့အာဒီစကိုင်းမကွေးမန္တလေးဆိုတဲ့ဒီတိုင်းခုနှစ်တိုင်းကိုအခြေအဓိကအုပ်ချုပ်ရေးရန်တရားတည်ဆောက်နေတာဖြစ်တဲ့အခါမှာဥပမာစကိုင်းတိုင်းဒေသပေါ့လေစကိုင်း Federal Unit အတွင်းမှာတချို့မြို့နယ်တွေကစိုးမိုးနယ်မြေတွေဖြစ်လာတဲ့အခါမှာအဲသူတို့ရဲ့ဒီအခွန်တွေကောက်တဲ့ဟာတွေနောက်ပြီးတော့မှဒီပြည်သူတွေပံ့ပိုးတဲ့ဟာတွေနဲ့အဲရက်တီလာနိုင်တယ် A pam bak tuzan na chimmi a line ṭhat lomi cu. ခဏလေးပြတ်သွားတယ်ဟိုမြို့နယ်တွေကသူတို့ကိုသူတို့ဟိုထောက်ပံ့နိုင်တဲ့အခြေအနေမျိုးရောက်လာတာကနေအခုအာဒီ2025အခုနောက်ပိုင်းမှာဒီနှစ်လအဲဒီတလနှစ်လအတွင်းမှာဘာထူးခြားမှုဖြစ်လာလဲဆိုလို့ရှိရင်အဲတချို့ဒေသတွေမှာသူတို့ဟိုလမ်းတွေမှာကျွန်တော်တို့အခွန်ကောက်နိုင်တဲ့နေရာတွေကိုဟိုဒီစစ်ကောင်စီကပြန်ပြီးတော့မှသိမ်းပိုက်နေရာယူလာတဲ့အခါမျိုးမှာအဲသူတို့အနေနဲ့မြို့နယ်ကနေရရှိတဲ့ဝင်ငွေတွေကလျော့ပါလာတာအတွေ့ရတယ်အဲ့ဒါကကျွန်တော်တို့အတွက်အားနည်းချက်တစ်ခုလို့ထင်ရပေမဲ့တစ်ဖက်မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ရှေ့မှာလုပ်ရမယ့်အလုပ်တစ်ခုကိုထင်ဟပ်စေတဲ့ဖြစ်ရပ်တစ်ခုဖြစ်တယ်ထင်ဟပ်စေတဲ့ဖြစ်ရပ်တစ်ခုဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီမြို့နယ်တွေနဲ့ကျွန်တော်တို့အစည်းအဝေးလုပ်တဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ထောက်ပြတာကခင်ဗျားတို့မြို့နယ်မှာခင်ဗျားတို့မြို့နယ်မှာဒီလိုမျိုးမြို့နယ်လိုက်အခွန်ကောက်နိုင်ခြင်းကတော်လှန်ရေးတစုံလုံးအရွေ့နဲ့တက်ရိုက်အချိုးကြတယ်နော်တက်ရိုက်အချိုးကြတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ငါတို့မြို့နယ်ပဲစိုးမိုးနယ်မြေဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ပြီးပြီဆိုတဲ့ဟာကအန္တရာယ်ရမ်းများတယ်ဒီအခြေအနေမျိုးကအချိန်မရွေးပြန်ပြီးတော့မှလက်လွတ်ဆုံးရှုံးရတဲ့အခြေအနေဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်တော်လှန်ရေးတစုံလုံးအောင်မြင်ရေးကိုမြို့နယ်တိုင်းကပူးပေါင်းပြီးတော့မှဂရုစိုက်ဖို့လိုတယ်ဆိုတဲ့ဟာကျွန်တော်ထောက်ပြတယ်သူတို့လည်းအားလုံးလည်းသဘောတူတယ်သဘောတူတယ်အဲ့ဒါကြောင့်အခုဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါကြောင့်အခုမြို့နယ်ကိုအခြေပြုပြီးတော့စီမံအုပ်ချုပ်မှုကိုတည်ဆောက်မဲ့အဲစကနေပြီးတော့မှအခုကျွန်တော်တို့ကအဲ့ဒီကနေတဆင့်တိုးပြီးတော့မှအဲခရိုင်တွေကိုကျွန်တော်တို့အခြေပြုပြီးတော့မှစုပေါင်းမယ်ခရိုင်ကနေ Federal Unit ကိုစုပေါင်းမယ်ဆိုတော့အုပ်ချုပ်ရေးဖက်မှာလည်းကျွန်တော်တို့ပြုပြင်ပြီးတော့မှလမ်းကြောင်းပြန်ပြောင်းလာတာရှိတယ်ကျွန်တော်တို့မြို့နယ်တစ်မြို့နယ်စီထက်ကိုကျွန်တော်တို့ခရိုင်တစုံလုံးကိုကျွန်တော်တို့ကြည့်မယ်ခရိုင်တစုံလုံးကနေပြီးတော့မှ Federal Unit ပေါ့စကိုင်းဆိုလဲစကိုင်းမန္တလေးဆိုလဲမကွေးဆိုလဲမကွေးအဲ့လိုမျိုးစုစည်းပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့လုပ်ဖို့ရှိမယ်အဲ့ဒါကြောင့်တစ်ချက်ကျွန်တော်နှင်းကုန်းမချုပ်ခင်မှာပြောချင်တာကအခုကျွန်တော်တို့အားလုံးလည်းသိပါတယ်အဲဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့အိန္ဒိနာချင်းပါမယ်နော်ဒီတရုတ်ကနေအဲကျွန်တော်တို့ဒီကျန်တဲ့နေရာနိုင်ငံတွေ advocate လုပ်တဲ့နေရာမှာပြောတာကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်အဲကျွန်တော်တို့မြန်မာပြည်ကအခုဟိုမင်းအွန်လိုင်းကဆက်ပြီးမဥဆောင်နိုင်မှုရှိရင် fragmentation ဖြစ်မယ်ပေါ့နော် fragmentation အစိတ်စိတ်အမွှာ်မွှာ်ဖြစ်မယ်ပြီးတော့မှ तू ကပြောနေတာဆိုတော့အဲ့ဒီစကားကိုဟိုစိုးရိမ်တဲ့နိုင်ငံတကာ community ရှိတဲ့အခါမှာ ကျွန်တော်တို့အစိတ်အစိတ်အမွှာမွှာဖြစ်တဲ့ပုံစံမျိုး image ကိုကျွန်တော်တို့ပေါ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါကအာမင်းအောင်လှိုင်ရောတရုတ်ရဲ့စကားကိုရောမှန်တယ်ဆိုတာမရည်ရွယ်ပဲနဲ့မှဟို သွယ်ဝိုက်သောနည်းနဲ့ထောက်ခံပေးတယ်လို့မျိုးဖြစ်နေမှာ Your internet connection. ပြောချင်တာကတော့ကျွန်တော်တို့စုစည်းဖို့လိုတယ်စုစည်းဖို့အခုကျွန်တော်တို့မှာရှိတဲ့အဲဒီအဲအင်အားတွေပေါ့နော်အခုကတော့ကျွန်တော်မျိုးနွယ်စုရှိတယ်မျိုးနွယ်စုလိုက်ရှိတယ်မျိုးနယ်လိုက်ရှိတဲ့ဟာလည်းရှိတယ်မျိုးနွယ်လိုက်ရှိတဲ့ဟာလည်းရှိတယ်အဲ့ဓာတွေကိုကျွန်တော်တို့ကကိုယ့်ရဲ့ identity နဲ့ကိုတစ်ဖက်မှာကျွန်တော်တို့ရပ်တည်ဖို့လိုသလိုတစ်ဖက်မှာချင်းဆိုတဲ့နော်အာဒီ umbrella တစ်ခုမှာကျွန်တော်တို့စုစည်းနိုင်ဖို့ကအဲ့ဒါကမင်းအွန်လိုင်းမမှန်ဘူးတရုတ်ရဲ့ပြောနေတဲ့တိုက်တွန်းနေတဲ့စကားမမှန်ဘူးဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ဟိုတက်သေးပြတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါတော်လှန်ရေးအတွက်အင်မတန်မှအရေးကြီးပါတယ်ကျွန်တော်တို့စုစည်းနိုင်ဖို့နော်စုစည်းနိုင်ဖို့အရေးကြီးတယ်အခုကတော့ CC ထဲမှာတော့ကျွန်တော်တို့အများစုကတော့ကျွန်တော်တို့စုစည်းနိုင်တယ်ဒါအောင်မြင်တစ်ခုတစ်ခုဖြစ်တယ်အဲ CC ထဲမှာမပါနိုင်သေးတဲ့အဲအုပ်စုတွေလည်းရှိတယ်အဲ့ဒါတွေနဲ့လည်းကျွန်တော်တို့ပြန်စုစည်းရမယ်အဲ့လိုမျိုးစုစည်းခြင်းကဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီဟိုဟာပေါ့ဘယ်သူမှအပြစ်တင်တာတော့မဟုတ်ဘူးအာဒီအဲ recorder ကိစ္စ recorder ကိစ္စဖြစ်ပြီးတဲ့အခါမကြာဘူးတော့ကျွန်တော်တို့ဘာဖြစ်လာတယ်လဲဆိုတော့အဲ့ဒီ raw ဘက်ကအာဒီကောင်းဆောင်တူဗဟိုကကောင်းဆောင်တူတက်လာတယ်ဒီလိုမျိုးခင်ဗျားတို့စိုးမိုးနယ်မြေတွေမှာနေရာလူစိုးမိုးနယ်မြေကိုလူပြီးတော့မှအချင်းချင်းဖြစ်တဲ့ conflict ကိုဟိုပြန်ပြီးတော့မှဖြည့်ရှင်းနိုင်တဲ့ mechanism NUG မှာရှိသလားလို့မေးတာအဲ့ဒီမေးခွန်းမေးတာကအိန္ဒိယက2ယောက်ရှိတယ်အဲ့ဒီရောဂါကောင်းဆောင်1ယောက်ရယ်နောက်ပြီးတော့မှဒီအဲ India Foundation ပေါ့နော်အခုအစိုးရဖွဲ့တဲ့ BJP ပါတီရဲ့အဲဒီ research အဖွဲ့အစည်းဖြစ်တဲ့ India Foundation က researcher တယောက်ရယ်သူတို့ကတူညီတဲ့မေးခွန်းကိုအဲ့ဒီတုန်းကကျွန်တော်ကိုမေးကြတယ်ဒီလိုမျိုးကိုကစိုးမိုးနယ်မြေရလာပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီနယ်မြေတွေကိုလူပြီးတော့မှ conflict တွေဖြစ်လာရင်အဲ့ဒီ conflict တွေကိုဖြေရှင်းမဲ့ mechanism က NUG မှာရှိသလားလို့မေးအင်မတန်မှမေးတဲ့မေးခွန်းဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကအဲ့လိုမျိုးစိုးမိုးနယ်မြေတွေရလာတဲ့အခါမှာအဲအဲ့ဒါကိုလူတာမျိုးနော်မစုစည်းနိုင်တာမျိုးကိုကျွန်တော်တို့ရှောင်ရှားဖို့အင်မတန်မှလိုအပ်ပါတယ်အဲ့လိုရှောင်ရှားနိုင်ပြီးတော့မှချင်းကအစုစည်းနိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့အိန္ဒိယအတွက်အင်မတန်မှကောင်းတဲ့သတင်းဖြစ်ပါမယ်ဆိုတော့အဲကျွန်တော်တို့ဘက်ကနေပြီးတော့မှ NUG အနေနဲ့တလကောင်းဟိုမှာအာချင်းလန်းအစိုးရအနေနဲ့တလကောင်းအဲဒီအိန္ဒိယကိုဘလို့ပဲစီယုံစီယုံချင်းနေရကွဲနေလို့ရှိရင်ဒါအိန္ဒိယအတွက်စိုးရိမ်နေတဲ့အချက်လည်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အာကျွန်တော်ဒီနေ့ကြုံလုံးပေါ့တိုက်တွန်းချင်တာအာကျွန်တော်တို့ CC ကိုအားကောင်းအောင်ကျွန်တော်တို့လုပ်ဖို့လိုတယ်အဲတိုးတော်လည်းပဲ CC ဆိုတဲ့အဲမှာလမ်းဆုံးဖို့တော့မဟုတ်ဘူးပူးပေါင်းနိုင်တဲ့အထီပေါ့နော်အာပူးပေါင်းနိုင်တဲ့အထီကျွန်တော်တို့ CC ကိုပံ့ပိုးပေးကြပါအာပြီးတော့လည်းပူးပေါင်းတဲ့အခါမှာလည်းအားလုံးချင်းတစုံလုံးချင်းပြည်တစ်ခုလုံးကိုလွှမ်းခြုံတဲ့အဲအုပ်ချုပ်ရေးရန်တရားဖွဲ့စည်းလာနိုင်တဲ့အခါမှာလည်းချင်းပြည်သူများကသာလျှင်ချင်းပြည်ကိုဟိုအုပ်ချုပ်ရမယ်ချင်းပြည်ကိုစီမံခန့်ခွဲရမယ်ချင်းပြည်ကိုပံ့ပိုးထောက်ပံ့ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်လို့ဒါကြောင့်ဆက်လက်ပြီးတော့မှတော်လှန်ရေးမှာလည်းပါဝင်ပြီးတော့မှအဲချင်းအမျိုးသားတည်ဆောက်ရေးမှာရောချင်းပြည်တည်ဆောက်ရေးမှာရောဆက်လက်ပြီးတော့မှပေးဆက်ပါဝင်ပေးကြဖို့ဒီနေ့အဲဒီဝါရောင်အစီအစဉ်ကိုကြည့်နေတဲ့အဲပြည်ချင်းပြည်သူများအာဒီဟိုဒီကျွန်တော်တို့ကျန်တဲ့အချိန်မှာနော်ပြန်ပြီးတော့ကြည့်တဲ့ချင်းပြည်သူများအားလုံးကိုကျွန်တော်တိုက်တွန်းချင်ပါတယ်အားလုံးကိုအထူးပဲကျေးဇူးတင်ပါတယ် อืม Kan i lawm tuk na line balte cu a ṭha lo i asinain kan theihthiam kan kan i lawm thotho. Line a ṭhat tikah interview dirhmun deuh phun zong in nangmah lawngte kha biahal le vei ding zong in program neih khawh ṭhan kan i zuam lai i Pathian nih lam in hruai seh. Miphun le ram ca rian na ṭuannak ah ralṭha tein ṭhawng chin lengmang in rian kan ṭuan piak ko ti kha ka van chim ta. I A rak kan zohtu mizapi so, zeiti awk ṭha lo a line kha a ṭhat lo tuk tikah khan bia kha a cat lengmang i theih van harnak te zong kha tampi um lai i theih tlak theih herh tampi a kan chimhmi kha an um i zei bantuk dirhmun a si hmanh si le hmailei tu ah caan ṭha tu kan sersiam te lai le amah zong kan auh ṭhan te lai kan sawm ṭhan te lai ti kha mipi nan sinah nawl pa in cuti cu ka van chim ta duhmi si i Chinland khawng a donghnak bik ah a hun chimmi Chinland Council CC hi tha thazaang ṭhawng dingin rak kan dirhkamh ko u. CNC kan miphun lakah lungrualnak a chuah khawh nakhnga ding caah a biapi tukmi a si ti zong kha a van kan cahmi kha a si i CC kan ti lengmangmi khi a dang te ummi ah khin mipi cheukhat nih nan ruah men lai. CC hi a dang te ummi si lo ti kha tampi nih kan i fiang ko nain CC cu CNF le CDF pawl le MP pawl i fonh in dirhmi kha si ti kha nan hon theih dingmi kha si. A bik in CDF, CNF, CNA kan hon ti ah khan cun kan thinlung kha van i fiang dih ko lai caah khan kha zawn te kha CC cu zeihlan si le anmah dirhkam cu tiah a timi kha nan um tawn tikah khan CC hi kan dihlak ca i kan pale bik a kan ṭhihruaitu an si ti zong ka van nolh ka duh. Asiahcun bia kan peh lai. Hika hin kan pa, kan pu a simi Pu Mawng U kan hun sawm lai i amah nih a herh a ti ning bak khan bia a kan ruah ve ṭhan lai. Anih hi Laiholh in a chim khawh i ngaih nuam deuh zong si ko lai. Shalom. Eh, kei cu laing hi kei voi maw kan pu Dr. Ngai Tam Mong bantuk ma si ve nga te. Cat ve lengmang ai kei ma chim zong he tu cu Oh, fiang ko te nan theih khawh ko ma. Atu kha van fiang i Oi. Mak cu laing lei ka cu rak ka ngaithiam ko. Kan Chin mipi vialte a zohmi vialte te kha hmasa bik ah nawl kan in duh hna. Laing ka cu zei ti awk ṭha ve lo i te. Maka si atu hi hmasa bik ah chim ka duhmi cu kan hnulei voikhat ka ṭhutnak zong ah ka chimh cang. Mai cu upat lo cun respect pek lo cun a si kho hrimhrim lo. Zeiruang ah ti si ahcun nan ṭuan tuk mi si. Ka lila chinchin i nan a kong kha kan phun i ka zoh tikah nan rianṭuan hi a ṭhawng chinchin lengmang i khoika ummi paoh zongah vaurawng ah rian a ṭuanmi zapi upat kan pek hna. Ka chim ṭhan ka duh. A sau tuk cang i a kumkum in nan kalpi cang i a ra laimi kan caan zong ah hin kan in bochan ko hna. Nanmah lawng kha si ko, bochan taktak nan si ko i nan rianṭuan zong hi a ṭha tuk caah khan hitin khawm sungah makha ka lawm tuk ti ka chim ka duh. Cun nihin ah a tawi khuachawn ka chim lai i zei ruang ah dah tawhranzi hi kan tuah tiin ka thok lai i zei ruang ah dah CC zong hi kan phuai khawh i zei ruang ah dah CDF zong hi rak chuak ti hi zei ruang ah dah tawhranzi zeinem nih ti tuah hi mah ka lung keimah lung chung te um i a thei dihmi zong tampi nan um ko lai sinain a thei rih lomi zong kan nau le ngakchia te zong hi an um sual lai. Mah ruang ah hin mah hi kan i zei ruang ah dok Kawl pawl hi kan huar i kan doh hna ti hi tlawmpal te tawi tein tampi chungin a tawi chungin ka rak langhter rih lai. A thei bal lomi a thei cangmi ca zong ah khin thazaang a lak selaw a thei lomi ca zong ah khan theitharnak ca khan si ko seh tiin tlawmpal te mah hi a lu ah chiah ka duh. Cun ve hi kanmah Chin kong deuh kha si ko lai i Chin kong in ka Myanmar zong kha Kawlram zong kha tlawmpal a pa lai mu. Cun Chin pawl hi hmasa bik ah khika in kan Tuluk in kan chuak tikah hohmanh kan uk lo. Kanmah tein kan i uk khawhmi kan si tongmang kan ti kanmah tein kan uk kan i uk ko i 1890 hran khan kanmah tein kan i uk dih. Asinain 1890 khan in cun Mirang nih khan a kan tuk cang i Mirang nih a kan tuk i Tibaw min kha Tibaw min kha an tlaih Tidaw min kha Padaw mu tikah khan kanmah kha kan i tel lo. Zeiruang ah dah ti Kawl nih zong a kan uk lo tinak kha khika khan a fiang tuk. A fiang tuk i mah a kar ah khan thongkhat zakua le thongkhat zariat le sawmkua cungah khan Mirang an dohmi sui cu phiu a phuai kha kanmah kan pu Cung Bik nih khan inn hlun ah a hlunter i a ram ah a hlunter a umter caah khan Mirang nih khan a kan duh ve ti lo i kanmah kha a kan doh chih i kan pu le nih sui cu phu te nih Pu Cun Bik te he an ngeimi hriamnam he lung he fei he Thingtan he an rak doh ve ko nain Mirang cu an thawng i an meithal an tlamtling, an hriam an tling, kannih cu kan tlamtling lo caah kan sung i thongkhat le zariat le 96 hrawng khan cun Mirang nih khan a kan tei i sinain zeidah mah khan a ṭhucha bikmi te um kan ti si ahcun Chin hi cu an fim i amah tein an um kho lai tiin Chin Regulation Act tiin upadi pakhat a kan serpiak i kanmah tein a kan ukter. Sinain amah nih cun lu in cu a kan tlaih ko. Mah chungah kan dau sio a kan uk i a kan uknak le a kan kalpinak kha kan khan kho ti lo i Mirang nih uk cu ṭha lo kan ti. Kanmah Kawl he, Chan he, Kachin he, Chin he kan i bawm i ahohmanh an pari lo, aho taingta hmanh an pari lo, Pinlungsa cho thiang kha kan kal. I Pinlungsa cho in in kan kal i thongkhat le zakua le sawmruk tiang kha kan kal ko nain song thongkhat le zanga le sawm songkhat zakua sawmnga le kumriat zong kha ting awk an i tim cang. Sinain an ting kho lo i chikkhat te um ta seh an ti unu nih khan tawan kha an hruai bantuk kha si tak in thongkhat le zakua le sawmruk le kum hi kan cun an ting bak. Mah khan an ting bak i mah khan cun nihin ni tiang hi a si ko cang. Mah khan zeitindah Kawl ralkap nih a kan hlen i atu kan lukfak i kan doh, zeiruang ah dah tawhthlan kan tuah ti nak kha si. Mah khan tlawmpal te an rak um i thongkhat le zakua le sawmsarih le kumruk ah khan Masala ti Myanmar Socialist Lansing Party ti an hlen a thiam thiam a si. Cun a rak um ṭhan i thongkhat zakua sawmriat kum riat ahcun hi bantuk atu bantukin kan tho i Kawlrampi ral kan tho. Mah khan Nawata tiin Nengan do ngi wa pipia ti so i phu an tin an hlen than anmah thiam thiam a si. A min lawng te khan hlen min lawng te khan hlen. Cun an rak um ṭhang i thongkhat le zakua le sawmsarih kum Naingan do i chan ta ya yin phunphiu i kong si ti an hlen than. Cun an rak um than i nizan ti ni ah thong hnih le kum hra cun Pithong su phunphiu party ti an ti than. Cun nizan ah kum 20 le kum khat cun Naingan do siman uchu yi kong si a min lawng lawng an hlen mi a kan hlen mi Kawl suya kan ti lai Kawl ralkap pawl nih a kan hlen a min an kan hlen i a kan ukmi hi veruk min ruk an ngei. Mah hi kan celh khawh ti lo atu kanmah nih. Mah chungah khan thong khat le zakua le thleriat in khat zakua thloriat he an rak sia hna i kanmah Chinmi pawl ka he atu bantukin an sizung i an sizung khawh kha mifim kan herh cang tiin mifim zong kha mi mi ah an tuah dangdang in mifim kha Chin mifim pawl kha a fum tawn hna i kha zeitin khom siong ah hi hi Mirang hi kan duh than lai cun luanlaiji kan lak lai ti kha an kalpi mi ti kha thiang tein kan hmuh khawh a si. Mah khan kan lung a fak atu tiang hi zeitin khom sungah Kawl ralkap uknak in atu tiang hi kan luat khawh lo caah khan atu tohlan zi fak piin kan tuahmi si ti kha tawi tein ka rak langhter duhmi si. Cun Chinland Kongsi hi cu kan rak chuahpi cang. Hi Chinland Kongsi hi cu ni vei ah khan ana an teng hnu ah khan Chinland Kongsi hi chuak rih lo in zeitin khom siong ah ICNCC in kan kalpi lai ti kha si kanmah Chin upadi thiammi pawl cun Chin upa pawl mifim pawl vialte an thu i meeting an tuah har ngai an kalpi i kha siasun ICNCC in an te an kalpi a ong min kho ti lo an i fum ton kho ti lo cha ta khan an bui cang cun khika lu ve khan hu sele khan an bui a si kho ti lo an ti an hu cun an pahnih ve ah khan CNF kha a chuak. Ah, hi cu a si kho lo. A dang tein kan hau lai. Hi hin cu kan Chinram hi kan kan kalpi khawh lai lo ti kha si. Kha si ahcun Kha zeitindah kan kalpi tuah lai an ti CG, CJDC an ti an kalpi ṭhan. CJDC tin an kalpi ṭhan tikah khan zong kha phunphun buainak chuak ṭhan in an kalpi ṭhan kho lo. An ruah bantukin an timhnak bantukin kan Chin upa pawl nih an kalpi kho lo. Mah ca khan a hnu ahcun kha si ahcun ICNCC le CGDC hi kan i fonh lai bia kan i ruah tuah lai tin hika hin kem ah hin an chim than. A dang dang tein chim sersiam ding an i zuam an ong min kho hlei ti lo. An pahnih in an thu an i ong min kho ti lo. Mah ca khan a hnu bik ahcun zeitindah ha si kho ti lo kan Chinram hruai ding hi MP le CNF kha tampi a voi tampi voi thum voi li tiang an thu i meeting an tuah ka Chinram hi zeitindah kan funtom lai kan kalpi lai hitin a si khawh lo hitin a si ahcun hriamtlai hi a tampi a rak chuak cuahmah lai uknak kan ngei lo si ahcun hruaitu kan ngei lo cun kan Chinram hi a rawk chinchin cang lai atu to hlan kala hin a ti caah khan saupi bia an i ruah i A si ahcun a hnu bik a phi an chuahmi cu CNF zong hi upadi tial ve u law cun MP pawl zong nih upadi kan tial lai i mah kha zirap kan chuah lai i mah khan a zapi ni le khan kan auh lai i single drop ah kan chuahpi lai. Mah hnu khan tasim tasin mah upadi fek tein kan ngeih hnu ahcun kan kal kan Chinram hi mah upadi ning tein kan kalpi lai ti kha bia an chah. Mah kha bia an chah hnu ah khan mah mah an bia an chah tiang kha cu kan Chinram i MP vialte lungtling tein an pa dih. An i tel dih, an thu ti dih. I a si ahcun mah hi Ziru trap in single trap a kal lai tikah hin asin ICC rian hi tah zeitindah kan ti lai a ti an phi an chuah tikah Falam i Myoda Hluttaw pakhat nih hihi cu a fawi te keimah nih agenda keimah nih pohmah kan ṭheh lai i mah hi cu mah ni ah mah hi constitution a thar hi kan a ti kan piuh ni ah cun Phwe pyong ya yu ti tiin kan tial kan tial ko lai mah a dih ko cang ti kha si ma kha ti atu tiang ma kha a um rih ko mah upadi kha um rih ko asinain Kha si ahcun Jesuh chuak ding ah cu ni le khan tani ah kan tuah tikah cun an i tel kho ti lomi an um cang. Mah khan cun kan hawile kan unau pawl kha an a tling tein an i tel lo tiah Falam le Tidim kan i tel lo tiah khan ah si ahcun mah hi zeidah a si hnga ti kha si. Sinain mi tampi kan tel i kan ṭhahmio tikah khan kha si ahcun a cu ni la khan in kha cu zeidah kan tuah ti a si ahcun Doctor Ngai Tam Mong kha atu i bia a kan chimmi doctor pa kha vunci pa nih khan khongsong a tuah i leader a tuah i hi hnai committee ti kha kan phuai. Mah kan kan phuai khawh. Cun a pahnihnak ah working committee ti kan phuai. Working committee cu zeidah an tuah lai si cun chuakmi upadi kha ve in teke constitution a tak in chuah ding in upadi taktak in chuah ding in mah nih khan minung kha kan thim hna minung ne di ta he MP a phoi he CNF he zapin kan i kan i thim cio hna i mah kha tawan kan pek cun Dr. Ngai Tam Mong le a phoi pawl kha cu a ra kho lomi a ra kho ri lomi le Chinland Council a lung a tling lo in a um deuhmi pawl kha siyung ding ah tawan kan pek i mah kha kan kal i cun Matupi zong mah lio khan tlawmpal te lungtlin lonak te kha um i maka Dr. Ngai ni te khan a kan au i kan chim kan i ceih kan i ceih i kan lungtling ṭhan i nuam tein kan i tel kho ṭhan. Cun a dang pawl cu an i tel kho ti lo i mah an i tel lo karlak te khan siyung je kha he tin an rak vei ve rua tin ka ruah. Mah khan cun Nila khan pi kha December thla na thong na set tung sun kan chuahpi cang. Working committee yong rian nan dih. Dr. Ngaite zong kha hin si yung i a phoih zong kha rian an dih ve i kan kalpi tikah cun atu i kan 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 unau le pawl kha phuli kan rak tel ti lo. Phuli kan rak tel ti lo i dau shau in kha si ahcun hin si yung i a phoih pawl kha dau shawn rian ṭuan ko si tiin an ṭuan hrom ko asinain aung minnak um ti lo i atu tiang hi hi kan umnak si ka tawi famkim tein ka chim i rak ka theithiam piak te u tawi chungin ka chimmi a si. Cun mah kha Kan dir i Chinland Kongsi a tang kha Dohsiauh constitution kha a fek tein kan fehter cang caah kha uk tein kan kal tikah a suya kan hau cang. Cun Hluttaw man tu in kha constitution i kan phuai khawh cang i mah hnu ah cun Bandaingci tung yat kha kan phuai khawh. Asuya a phuai le Hluttaw a phuai le Tuzaan hi Pu Van na van chia ko rua hi an line ṭhek lengmang le. Asuya rian kalpinak kong te fawi tein kan chim lai, tawi tein ka chim lai. Asuya rian hi kakuai adika usa kan pek i kakuai wunji kha hika in Chinland Council paisa vialte chungin kanmah cabinet a sung phiat in kha za somruk hi cu chau ya khai nung su ka ko kal selo in kha kongsi le asuya hi lepatnak se tin bia kan khiah. Asinain taipuai taktak a um le miu teng puai taktak a um tik hoi hna ahcun makha mah nak a tam deuh cun an ngeimi te a zapi zong chuah ding ti zong kha kan i ceih than i kan chuah zong kan chuah taktak. Nizan te ni ti bantuk taipuai a ci ce tunzam ti bantuk nizan Kalaymyo le ti bantuk a um ti hoi hna cun tampi ka ummi tete kha kan chuah dih ko ee kan hman ko. Na kan pekmi, na kan hlutmi, na kut na kan chamhmi, na i thawhmi vialte kha khika khan kan kal i a hleimi te kha a sui ah kan le bare ti kha chim ka duh si. Cun atu i kakuayi le in mah lung kha si rih loin tampi rian kan ṭuan tikah hin zeitindah a si tiah cun atu first term chungah hin zeitin khom singa upri bantukin Asuya ralkap ti hi pakhat dir seh ti kha kan kalpi. Asin atu tiang hi kan ong men lo. Mah kha cu ane chet pakhat ah khan atu hi kan cha kan i can termi si kanmah Chinland Kongsi Chinland Asuya hin mah khan cun asuya rian a si tikah khan Myoting taipuai le atu i a ye tak mi taipuai pawl ah hin a ṭhimi hi kanmah asuya nih minung pakhat ah hin ting hnih ting hnih ting hnih ti hi kan bawmh hna i atu a fawimi si lo minung tampi um, ve a nunnak a liammi kan paral kha ca hi mah hi kan in bawmh khawh hna. Cun danyaya pawl hliam a tuarmi pawl kutke he mit he tampi a fakmi pawl zong hi amah alai thei tein kha ka koi i wunji le tawan in kha asuya nih tawan lak in tha tein kan i zohkhenh ko hna ti kha chim theither kan in duh hna. Cun cama yi le in asuya rian le cun cama yi hi cu nan theih cia din si dih ko i nursing school zong a phul nurse ta phua zong a phul i atu hi si chong tiang hi ṭha hi atu hi kan Chinram ah hi cun a dangdang sibawi pawl zong CDM a lakmi um lak lomi kan um tik kan Chinram hrimhrim in sibawi um lo tikah khin a har tuk cang. Cucaah khan kanmah Chin si tek tu hi kan i zuam tuah lai ti kha si. Nanmah sin zong an in hal te ko lai. Mah kha atu hi kan kalpi thluahmah lio a si. Cun si lei zong hi atu kan India ram nih zong hi kan hmuh nikum ah khan cun si zong hi tampi a kan hlu i a si khawh tawk tein ne cio ah khan kan kuat khawh i kan in bawm khawh. Atu ah um ruangah kan kalpi ruangah mah hi ṭhatnak tampi kan hmuh. Atu zong hi India lei in siseh dangdang in siseh si phaisa in si loin siwa in a kan hlu i mah hi Chinram chungah hernak ah kan kuat i kan hman thluahmah ko ee ti kha theiter kan in duh hna fawn. Cun pinyayi zong hi tampi ongminnak kan ngei. Kan i asuya um hlan ahcun pinyayi buk a phoih tiin an kal. Le mah nih khan ongmin hmuh kha a tlawm tuk. Asuya atu kan phoih hnu ahcun pinyayi wunji nih khan tawan a lak ve i mah kha buk a phoih pawl kha um ti loin pakhat tein an kalpi hna i atu hi an kalpi thluahmah hna i atu hi CNU Chin National Unity ti zong kha kan phun khawh i atu hi an kai thluahmah a si. Cu lawng si loin Atu a dangdang ah Pari College ti zong hi Zotung siseh, Zophei siseh, cun hika le Holngo ram le a siseh tin Pari College an kai thluahmah i Pre college a dih hnu ah khan cun college kha dau shau an kai thluahmah lai ping ai lei zong hi tampi a soya ahin tu ta na kan ngei ti kha chim ka duh. Cun luta sana le ah hin vunji kan cha ve ma vunji zong nih hin khika lei bawm nih a thlakmi Mindat ram siseh kanmah sisi peng sung a si lo hmanh ah bawmtu khua zong kha bawmhnak tampi an ti tawk khen cu kan kuat khawh kan pek khawh. Cun kanmah hika li sisi ram chung zongah vanlawng nih bawm a thlok thluahmah lio ah mah zong kha a tawk a tawk tein cu a sozah nin kan bawmh khawh ve ti zong kha chim ka duh. Cun mah ca zong ah hin CNF cawlcangnak le kanmah cozah cawlcangnak in zong siseh India nih hin nizan tini rau hlan ah thlali thlanga lawng a si rih hi phacang a ip in ip thong ruk bak a kan hlu i mah zong kha luta sana len mah kha cu India refugee ca si lai lo a dangdang ca a si lai lo i Kawlram chung i Pitri nih a ummi ramlak ah ummi khuadang khuadang ah a kalmi inn le lo kaltakmi IDP caah ti si mah kha IDP kha luta sana tawan lak in tha tein kan kuat khawh dih kan pek khawh dih e ti zong kha theiter kan in duh hna. Cun pi the hi rian hi a tam tuk i atu khua kip ah hin myone hi palik hi kan phoih khawh cang. Cun mah si tawk ten palik hi kan phoih khawh i a tin a phoih zong kan phoih khawh di tandra asuya upadi zong kha kan suai khawh i atu di tandra uchu yi pawl he cun kanmah palik pawl he zong kha chiksen hmuh tha tein kan kal i rian zong tha tein kan kalpi kho ko e ti kha theiter kan in duh hna si. Cun atu kanmah Chinland Council Chinland Asuya chung ah zeidah aa chet pakhat a um ti si ahcun asuya i a um ruangah rian a kal khomi kan ti khomi tete kha tawi fangkim tein kan in theihmi hna kan in theihtermi hna a si. Atu hi aa chet ahcun zeidah a si kan ti si cun atu hrawng ah hin tampi kan har liomi cu phaisa hi a si. Phaisa si atu hi thil man nih a fah cun kan duh herhmi lam ṭuan ding ti bantuk cun atu nai bantukin IDP bawm ding cun dayaya luna bawm ding ti bantuk a dangdang ding si ti ah khan hika a chungah a soya chung le kongsi chungah lepat ding ti tik zong cun hika i kakuayi pawl kha lepat ding ti tik khan har mi tampi harnak cu kan tong ti kha tlawmpal ane chet ahcun a um. Cun a dang cu a um lo. Zeidah a har bikmi pakhat a um ṭhan ti si ahcun kan Chinmi pawl hi dangdang te khua kan sami pahnih in khua kan sa hi mah hi a har bikmi in rian ah kan chiah. Atu hi kan um kipnak ah zong siseh upa pawl an um an nak zong kan i nuam lo bikmi cu mah hi a si. Sinain atu bantuk cu dau show kan um lai lo i nikhat nikhat cun Chin cu pahnih kan si lo pakhat lawng kan si. Cun Pathian nih rem a ti tikah hmunkhat tein rawl cu kan dum ti lai kan hum ti than ko lai ti zong hi oh cucu zong a dangdang phun in zong siseh bik in kan ngei kha chim ka duh mi si. Cun a donghnak lei ah ya ca ka duhmi cu vawlei chung dihlak ah hin hi chim ka duh. Dawtnak in kan kal ahcun a ṭha bik. Dawtthlan hi fimkhur tein rian ṭuan hna usih Chin mi hna. Nan umnak kip in thei u. Mi tampi nan um lai. Kawlram a ummi um lai. Mah India ram chung ah mi nan um dih lai. Mah hi ṭha tein rak theithiam u. Online chungah duh paoh in catial i mah Chin le Chin kha dang zong si lo. Chin le Chin tu kha fakpi in huatnak bia chial i auhram ah a cheu cu a thli thup in tialmi zong um i a cheu cu punpun linlin bak in mah le Chin le Chin auhram ah tikah hin a dangdang kanmah tangin-ta pawl zong siseh Kawl pong Kawl pawl zong siseh zeitindah a kan hmuh lai ti hi mah hi a ṭha lomi hrimhrim a si caah khan khua fak pin kan in ruahter duh hna. Ṭha hnga maw ṭha hnga lo maw ti zong hi Tha tein khua ruat hna usih. Cun a dangdang zong si kan Chinmi pawl hi a dang i piatana pawl kan ngeimi pawl hi innchung i piatana khi a leng ah kan chuahpi lengmang ti hi ka hmuh. Atu zong hi hika i pahnih keimah pakhat tein ka hmuhnak ahcun atu Chin pahnih kan sinak zong hi Chin naingan hi a siang lo tiin ka ruah. Hi pahnih kan kuainak hi pahnih in kan i thennak hi amah zei ruang ah dah ti kha kawl hmasa u tikah khan keimah tein ka kawl tikah khan personally piatana pawl a um lai. Cun upa pawl sinah ka ti. Ho ho ti ka chim duh lo, upa pawl sinah a si lai. Chin upa pawl sinah a si lai. Cun zei bantuk dah a phoih a si piatana maw a si lai? Miuh miuh chin piatana maw a si lai? Bata yi chin chin piatana maw a si lai? Um te kul a um lai. Mah ca khan mah ruang ah hin atu hi mah pipi kha chung i a hmemi te piatana kha Chin naingan a rak chuahpi tikah cun tui kan rawk dih. Zeihmanh a thei lomi, zeihmanh hngal lomi nu le ngakchia cun pitar putar pawl, siangngakchia pawl tu hi an har dih, an lungrawk dih. Zeiah Chin kan zeidah Chin hi kan lawh cang ti kha si. Ngan cha yong ma cheu cheu nan si ko lai. Hi kan kan zual chinchin. Hi kan a ummi a chung i a ummi atu hi kan kan i ton thluahmah mi kan i zual chinchin kan hil kho lo. Mah ruang ah hin upa pawl khua fak pin an ruah hau tiin upa pawl hi bia ca kan in duh hna. Zeihmanh ka si lo nain mah tete hi cu ka lung nih khan chim hrimhrim ka duh caah khan ka chim hram i a si. Pastor pawl zong nan i tel lai. Mifim mithiam tampi zong nan i tel lai. Mah hi mah Chin pahnih kui ding hi khoika in dah na rak chuahpi hna? Na rak chuahpi mi si. Chin nainganji hrimhrim a chuahpi ding si lo. Mah piatnak a dang tein kan i sin ahcun a ṭha ko lai tiin ka ka ruah mu. Ka palh sual sin ka ngaithiam ko. Keimah ruahnak te si. Mah ca khan atu hi kan kalpi thluahmah mi hi raldonak si. Ral kan do thluahmah lio ah hin zeitluk in dah phaisa kan herh? Zeitluk in dah minung kan herh? Zeitluk in dah hriamnam kan herh i zeitluk in dah eidin kan herh mu? Kan har kan har tuk. Mah caah khan mah tuk kan har lio ah khan online cungah phunphun in i kah hoi na cu ka duh bak lo ka lung na duh bak lo. Ka rel zong ka rel huam lo, rel zong ka rel lo. Mah ca khan Bible ca pakhat ah kan haing tuah le mu. Ral an deuh lo ral an deuh lio ah hin Bawipa nih zeitin ka bia a cah. Jericho khua Joshua na do lai. Ni ruk chungah bia na chim lai lo. Ka zong pakhat le pakhat zong nan i chawn lai lo. Keimah nih au ka ti i ani sarih ni ah nan au lai i teinak nan ngah lai ti. Kei nih cu teinak zong kan ngah rih lo. Zeihmanh kan huaha rih lo. Atu hi kan kalpi thluahmah lio a si tikah au thlor in kan au i duh bantuk in lam thlor in kan lam i mah zong hi Bawipa nih a duhmi chung a pa lo ti hi a tel lo ti hi chim ka duh. Unau pawl cu unau kan si cu. Zeitindah unau cu fak pin ral ah kan i hmuh ahcun ṭha lai lo. Ho ho paoh nan si zongah khoika khoika lei nan si zongah mah hi cu chim ka duh bak mi si. Pakhat ka nu ka pa nih pupi nih bia an rak chimmi pakhat a um i khua khat a um ee ti a si. Khua khat ah khan unau pahnih te an um i anmah unau kha an i rem lo. I fakpi in an i hua i bia zong an i ruah lo. Lo kal zong ah hmunkhat kal ti lo, ei zong hmunkhat um ti lo a si. An khuaruahhar dih khuachung zong asinain zeiti awk ṭha lo anmah le anmah pei an i hua ve ko cu ti si. A naupa cu nikhat ah a lungrawk tuk i zei ah ka u nih hin hi tluk a ka huat hnga? Zeitluk dah kanmah unau hi tluk hin kan i huat hnga? A ti i a test nak ah lo a kal lio ah hmasa an rak ti i thingthei a chenmi kanmah nih cun khimik thei kan ti khi kan ei te khin a chung khin thi bantukin thisen bantukin a senmi kha aa lo aa lo i mah kha aa pum chung a hmai chung zong aa ne di a puan zong kha a ne di lamthlang ah khan a rak ril ti si mah tuanbia hai khi kan pu kan pi nih rak chimmi tuanbia si mah khan cun a hmasa an rak kal i a dangdang amah he an i dawt bikmi a dangdang hawi le kom pawl kha an kal dih ko mah kha an hmuh ko nain an hrial an lak lo an thawh hna lo an zuan hnawh hna lo ah a kan pu suang hnga maw a thi cang lai mah hi zeidah si hnga tiin i tluk an i dawtmi hawi le kum an si ko. Sinain a huat bikmi a upa kha a hnu a kal tikah khan a hmu tikah ha ka nau zeidah si thi sang ruai ta ya thi le ve he a huni dah tha hnga a huni dah ve hnga a tu hnga ti kha si a yuan hnawh e ti kha si ma khan ka dongter lai. Ma hi zei ruang ah dah mah hi a kan cawnpi ti ahcun thisen hi Chinmi kan umnak ah na umnak ah mu American zong um ko khika zong um ko law Tuluk ram zong um ko law Kala nih Tuluk nih rak kan thah dih selaw dang nih zeihmanh a kan rel lai lo dakaw na pawng i ummi na unau nih khan na ruak kha an in hum lai an in zuan hnawh lai mah caah khan Chin le Chin hi thi nih rian tuan lai a dang pawl nih thi nih rian tuan lai lo A dang pawl nih na ruak an in hmuh zong an in kaltak lai. Unau cu unau kan si ti kha kan i theih hau ti kha keimah lung tein chim ka duh tuk i kan in chimmi hna a si. Mah ca khan thi ni rian a tuannak kong hi pakhat ka chim duh ṭhanmi cu Baibal chungah tahchunhnak Baibal he ka peh ko lai te si ko lai mu. E Kain le Abel hi unau an i si. Sinain Pathian ro, Pathian thluachuah kha an i covo kha an duh lo ruangah a upa nih a naupa kha a that ti kha si tikah khan mah Abel i thi nih Pathian lung Pathian sinah bia a chim ti kha si. Kain nih kei ka thei tung lo a ti tikah khan Kain, Kain, na naupa thi nih ka sinah bia a chim ti kha si. Mah caah khan Thi nih rian a ṭuan. Chinmi pawl tha tein ruat tuah. Na it lio ah na cal ah na kut kha i chuan lo khua ruat tuah. Fak deuh in khua ruat sih. Na ruat ciami um ko. Mah nakin fak deuh in ruat sih. Mah lawnglawng khan Chinmi pawl hi kan i funtomnak a fawi deuh lai. Upa ka si zong ah hi ruat dih usih ti hi ca kan in duh hna fak pin ca kan i duh hna si. Mah ca khan zeitin khop si zong ah mah hi fak pin kan ruah lai, kan kalpi lai, mah tik lawng khan kan ong men lai, kan kalpi khawh lai. Tohran hi a fawimi rian a si lo. A fawimi rian si lo. Atu vaurawng i rian na kan tlaih pekmi u le nau pawl, ka fale zong nan um lai, hawile zong nan um lai. Nan rian hi zeitluk dah har nan thei lai. Mi kip nih an tuan kho lomi rian si. Hika zong Chinram ah mifim mithiam tampi kan um. An tuan kho lo. An hrial in an hrial. Sinain tuan khomi Pathian nih thluachuah kan pekmi kan um, kan tuan. Upat kan in pek hna, tuan tuan hram ko sih. Tu pui hi atu chan hi kan ong min ti lo tutan hi kan chung rih chia cun kan lo ko um ti lo. A um hrimhrim cun cu kan tlau bak ko lai. A ra laimi anakat kan fale ca le he fatar teng fater tiang kha ruat tuah zeitindah khua kan sa lai Chinmi u le nau hna fakpi fakpi in khua ruat tuah usih law kalpi hna usih dawthlanji kalpi hna sih ti hi chim kan in duh hna cun zeitin khom singah a donghnak le a sang lai e. Kan har ko. Pi zong na kan bawmh cang, ra lai mi zong ah na kan bawmh rih lai. Na kan pekmi, na kan hlutmi, na kut na kan chammi phaisa vialte hi tha tein a tawlrel i tha tein kan hman ti kha chim ka duh. Cun a cheu pawl nih cun tlawmpal te hnung awtawm in an hlumi zong ka hmuh. Zeiruang ah dah ti si ahcun an comment tete kha ka hmuh i ka hlutnak ah hin phaisa hi a lut lo, a kal rua lo ee ti zong kha a chimmi ka thei pah. Mah caah khan ah si ahcun mah kha lunglung ruah hlah ti kha chim ka duh. Hlut ding kha, kutcham ding kha, pek ding kha kan tawan a si. A hman ding kha cu khika khan a hman tu ding tawan a si. Na hlutmi phaisa kha karlak ah a tlauter tlau a si ahcun tlauter mi tu kha zangfah awk si. Amah nih tuanmi, amah nih a tuhmi, amah nih a kalpimi kha ho sin hmanh a phan lai lo. Nangmah a hluttu sin a phan lai lo. Mah ca khan a hluttu kha hlut ko seh. Tha tein a tawlrelmi kan um. Atu Chinland Kongsi hoi hna cu, Chinland Asuya hoi hna cu siyin cik tha te kan ngei. Tha tein a hman sual fang khat hman sual hman kha phiat ṭhan dih. Nifatin thlaruk dan thlathum dan sin kan sit tha tein kan kalpi ko ee tika chim the te kan din nu hna kan bawm ko hram u ti ti ok tha lo. Kan ram hi kan kalpi thluahmah. Hun a cheu nih cun kan ong min hnga maw, kan ong min lai lo maw ti zong an ruah. Kawl pawl nih atu hi ralkap tampi an rak chuahpi than an ti hoi cang. Kan lungdong lai maw, dong lai lo maw ti lungdong cikcek hau lo. Pathian um, Pathian nih Baibal ca chungah nan rel cio bantukin Baibal cahlun chungah rel tuah ṭha lomi siangpahrang vialte uktu bawi vialte cu Pathian nih a phio dih. Minung thlain zong hi a phio lo um lai lo, a phio ko lai. Tampi a phio ko lai. Bawi pawl zong a caan a zat rih lo ca si, a zo rih si. Mah a caan hi Pathian nih a caan a theih a chiah ti hi kan thei cio, nan thei cio. Mah a caan tu kha thlacamnak in, ṭuannak in, zuamnak in hngak ko usih ti kha Chinmi vialte nan umnak kip ah rak thei u ti kha ca kan in duh hna. Cu bantukin atu i kan kalpi thluahmah hi nan si khawh tawk tein a cheu cu tampi zong nan ṭuan cang i nan tha zong ba cang lai, nan ngeihmi zong a dih ko cang lai. Sihmanhsehlaw zuam chin ko silaw nan hmuhmi te he nan ngeihmi te he thap chin ko sih, kalpi chin ko sih. Nangmah nih na thlu lo sin aho dah si lai? Mah tawan hi aho tawan hmanh si lo. Keimah tawan zong si lo, nangmah tawan zong si ve lo. Chin zapi Chin tawan kan si. Chin phit ti hmuh tawan kan si dih. Atu i tohlan kan tuah zong nih aho hmanh nih a kan fial lo. Kan nupi kan fale nih kan miphun zong nih a kan fial lo. Chinmi nih a kan fial. Chinmi kan sinak nih a kan fial ti kha kan i ruah a hau. U le nau hna, hawikom hna, mah ca khan zeitin khom siang ah hermi te te kha nan si tawk tein rak kan bawm. Aho tawan hmanh si lo, keimah tawan si e. Chinmi thangchonak caah, Chinmi luatnak caah, Chinmi le mah le mah lairel le khuasaknak ding caah keimah zong tawan ka ngei ve ko hi ta tiin a si kho tawk tein cu kutcham in rian ṭuan ti ko hna usih ti kha chim in ka bia ka dongter. Helcia cun bia kan i ruah ṭhan te ko lai. Tampi lunglawmnak ka ngei. Mung na cung kan i lawm nang hi kan pa pakhat dirhmun in Kawlram chungah cozah rianṭuan saupi a rak ṭuan cangmi na si, theihhngalhnak tampi neimi na si. Hi atu bantuk kan miphun le ram caah Bawipa nih damnak an pek i rethei ngai in rian na ṭuannak cungah kan in upat. Na cungah kan i lawm. Pathian tu nih damnak in pe chin seh, ṭhawng chin in kan miphun caah i zuam ko u ti kha ka van nolh duh ve ko ta in. Asia cu rak kan zohtu mizapi nan dihlak cungah kan i lawm tu zan hi kan pu le kan pa le hi tlawmpal te an internet line a ṭhat deuh lo ruangah a ruah zia tampi nan kan thiam lai timi kha zumhnak kan nei i atu bantukin CC kan ti lengmang mi hi kan dirkamh hna a herhnak hi kan pale vialte CNF chungin kan pale vialte a dang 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 in kan kip loin Chin miphun nih kan pale vialte an i hlumnak hmunhma si i an khuakhan lairelnak hi kan miphun caah man a nei bikmi khuakhan lairelnak a si ti kha mipi nih thei hna usih law Chin CC hi mipi nih dirkamh ko hna usih ti kha lungrual tein hmunkhat ah um ko hna usih dirkamh ko hna usih ti kha vat pe ka duh. Kan nih vaurawng le bong hi Chiang Mai wan chi than ah he MOU tha te i a saingmi kan si. Atu i Aizawl i center khi aa bawmmi kan si. Aa bawmmi kan si. Kan nih nih a herhmi paoh paoh khi kan liam. Annih nih a dang tu lio ahcun mi zoh tete le vei ah khin nih khin si. MOU tha tein Chiang Mai Yuanci thana he tuahmi kan si. Rianṭuan ṭi kan si. CCA in Vaurawng hi peh bakmi khi kan si ti kha cia ngandamnak lei kong kan mizaw zohkhenhnak kong ahcun nan chim ta ka duh nan bia lakah ka van tenh ta. Asiahcun caan a rau kan lai zong a ṭhat lo caah zan dang tu ah caan remruat kan ser lai. Pu Van update na nei maw? Uh, Pu Ṭial Tling Hriphi Melbourne ummi si. Chinland Council dirkamnak ding ca dollar zakhat cucu tuchun ah update ka tuah khawhmi si. Ka kan lunglawmhnak kha kan kut beng hna usih Beng seh kan i lawm. Seh putling kan Tuzaan hi US lei i kan bank tlai kha an i manh lo caah khan update kan neih khawh lonak a ruang a si. Zaan fate kan hon ṭhut ah hin a hon chuak ngai ko, chuak pah ko. I kha kan i lawm taktak petu vialte nan dihlak cungah kan i lawm. I kan pale hmurka kan theihmi tu mipi kan i hlawk ti kha donghnak van chim ka duh i hmailei tu ah caan ṭha tu Bawipa nih kan pe ṭhan seh, kan i tong ṭhan lai. I mipi hna kha bye bye tuah hna usih law kan pale pahnih nan cungah kan i lawm ti kha kan bia ka donghter i mipi kha bye bye tuah hna usih law cucun kan caan Bye. Mipi hna bye bye u. Ha a hrom van rek cang.